naisod di ba? Hurian itu hata hamisian perhalado pasato tabido hata horas-horas tuhamu terlumobi matu tupungan ama selama perheon amama suak songonima nang tuhamu saluhuna nadi ngenan nabe suak songonima na nodope marminggu di hurion horas madita saluna tabuk kama permingguata maredde mahita siam buku edde nomor 10 ayat sada dohot 2. Rama hita jongjong marhite-hite goar ni debata ama do goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus do goar ni to di parbadia na tumapalangit doho tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Yesus yang go poda na diaw dangau na punasa poda ni namar suruaw doi mulwadong manangise na mabayan lomo ni rohani amay boton nido taringat tupodai manang na siya debatay, manang na huhatahon ni siyan roha-roha kusadiri. Songon na nido ni surati, akabatangay na mangulu do mabaor siyan pamatang ni naporsea diaw. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, pardenggan bahasa na sumurung, namarpungu dohami dison, mangido tuhosian nasa rohanami, say tabay mahaporsian nami, jala pergugoy hami, asa tarulaho kami parangin na denggan, songon na pinangido ni roham siyak kami, say ramoti hami rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu maredde mahita sian buku logur nomor 27 ayat 4.
Tangiok kamu mahatan di debata, ima sian Markus 16 ayat 10 sia, asa songonon madidok disi, asa anggo Tuhani, dung makatai ibana dohok nasida, tarhitsa matu banua gijang, lau hudul tusiamun ni debata. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Maret de mahita sian buku ede 127 ayat sada dohot tolu. Rap jongjong mahita. Tato potima dosata tujuluni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugun naso hatu dosan, sitop panasana adong, paruhum natigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Naksian pakation nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami, ala dosa nami. Alay na tarsol-sol bagi dohami nuaeng ala nii. Asi maroham dihami, ale debata nami. Perdenggan bahasa jala para si roha doho ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhupna, jala suruh matod di parbadia itu roha nami be. Asa terbaik kami, manguloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan na sorasuda, na pinarbagagagam di akan na porsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosata. Molotung adong manang isi namar dosa, adong do pangodiat diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada holat taringot tu dosata, doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Hudul mahamu. Mared de mahita sia bukwede nomor 574 ayat sada. Puji ma debata. Hatani debata di turpu epistel di minggutta sadarion imana tersurat di 2 Petrus tolu ayat sada rodi ayat papituhon. Tajaha mamarsikat sorin. On masurat napaduahon. Nahu surat tuhamu akka haholongan manungguli boktor ni roha dihamu marhite-hite hasa sipaingot. Asa diingot hamu hata akka naong hinatahon ni akka panurirang nabadiay. Nang patik ni Tuhan jala si paluay, nabi naritahon ni akka apostel muna. On manarumikok boton muna, naroma di akka ari parpudi akka pangalecem, parhata icah-icak na mangului akka hisap na sadiri. Akka namadok, di dia do harorona na pinarbaga-bagay, aidung moding akka amata hotdo saluhutna songoni siang mulane hasianganon. Lau madok songoni dang mangat torohana sida nauk sian aek do langit naktano jala marhite-hite aek do hajajadina hinorhon ni hata ni debata. Martua do natumangion hata ni debata jalan no piopsa. Amin. Mared de mahita sia bukedde nomor 544 ayat sada do hotulu. Tuhan molo salputikion, molo besar bintang si pahiasi. Jala sahak matu gijang akana tinobusi, doho tadi batu hata halusi. Molo jowon itu hata akano arti usaha ibana sini rohana alus aku audiso. Jongyong mahita Tibani o ale dongan tinggas memahitao para raton arajong nahitoton ayu salku tikion nama supetu surgoi doho tauri bantu hata halusi mojo wongi tu hata akago
Tah di dakon maha persiautai songon nahina ti dakon nidong atas aporsian di sodok portibion rap mahita madok au persia di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan natu mapalangi dohot tano au persia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuon ni si Maria nagabi-gabian sian tod di parbadia andorang suhabubuan ido tuhatta natu maun na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal duibana di hau pinar silang natuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul ti siamun di depata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au persia di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot di hasisani dosa dohot di hatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda amin hudul mahamu tabi matitik ta di minggu ta sadarion. Dikting di Huriata Minggu tanggal 7 November 2020 sada. Naparjolo sadarion ima Minggu 20 tolu dung Trinitatis do topik mangaradoti nasa natinopa. Paduaon pandidion nabadia. Sadarion Minggu tanggal 7 November 2020 sada di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 WIB patupaon ni Huriata do pakobasion pandidion nabadia ima sada Ezekiel Evander Hasudungan Matondang anak ni Amata Lavinus Matondang Inata Yunita Boru Manurung Sian Sektor Saroha. 2. Haira Natania Boru Ambarita Boru Niamata Ardedi Frianto Ambarita Inata Dian Risma Lasari Boru Silalahi Sian Sektor Sion. Dolu Tevi Eliana Sopi Boru Butar-Butar Boru Niamata Raja Monang Butar-Butar Inata Rahel Monita Boru Sitorus Sian Sektor Sauduran. Paupaton David Harold Argado Sirait anak Niamata Heri Posma Sirait Inata Ruth Angelika Boru Simanjuntak Sian Sektor Sion. Dulu SK Mutasi Pandita Nunga di Jalo Huriata SK Pandita Resort nomor 730 garing PDT garing SK garing Kosongsia garing 2020 sada Pendeta Timbul Sitanggang MTH Gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Depok Timur Distrik 20 Deboskap disakapi Huriata do pangojak konon di HKBP Resort Depok Timur dohot bisa sambut di Huriata di bulan Januari 2022. Paupaton acara pangapulion di hari Selasa tanggal 9 November pukul 10 WIB di Patupa Huriata do acara pangapulion tu keluarga Martua Raja Situmorang Nahinan Sian Sektor Satahi. Pinangido tusu deruas asamandohoti ulaoni tarlumobi turuas ni Sektor Satahi. Acara pangapulioni di Patupa Marhite virtual Zoom. Naniluhon ni Pendeta Ferizon Razoki Pasaribu. Link Zoom boima tajaha di warta cetak. Palimaon pasahat pelian tujolo. Sadarion Minggu tanggal 7 November 2020 sada pasahat pelian tujolo dohita lau tu pakta
tu kategorial ama HKBP. Ponopon Dewan Koinonia, sada, seksi remaja, sadarion Minggu tanggal 7 November 2020 sada, ima witolk remaja na patolupulu pituhon, dua anak kota horong remaja, pinangido tu akan atoras asa dohot memotivasi akai anak kota remaja, laho mandohoti witolkon, jadwal boy mata jaha di tik-tik cetak. Dua seksi ama. Sadarion Minggu 7 November 2020 sada di Parminggon Bahasa Batak, Bahasa Indonesia pukul 10.10 WIB di Patupa do acara Parheon Seksi Ama, Mardo mutusi pengurus Seksi Ama Patupahon 2 kegiatan. Ima sada hari Sabtu tanggal 10 November di Patupa do webinar do tema Roh Kudus di Masa Kini pukul 10.00 WIB, 1 pukul 10.06 WIB. Narasumber Dr. Bambang Utoyo. Webinaron terbuka tu sude ruas tarlumobi tu ruas ama na di Patupa marhite media Zoom. 2 di hari Minggu tanggal 14 November 2020 sada di Patupa do pertandingan catur. Dimulai siang pukul 12.30 WIB, 1 Nasidung. Ima memperebutkan piala Pandita Resort HKBP Kebayoran Baru. Pesertana dibatasi maksimal 10 halak. Jala dohot do pengurus seksi ama nasida marhobas di Parminggon Bahasa Batak dohot Bahasa Indonesia. Dung sidung tikting pinasat matu seksi ama lau pasahaton kata sambutan taringot tu pesta parheon ama. Papituhon Dewan Marturia di Patupa seksi musik do pelatihan musik nani uluhon ni Ibu Widya Kristianti komposer orkestra na di Patupa di tanggal 7 dohot tanggal 14 tanggal 20 sada 28 November 2020 sada. Agenda pelatihan boy mata jaha di Warta Cetak. Pawaluhon pertanggiangan sektor sada di hari Senin tanggal 8 November 2020 sada pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata do pertanggiangan sektor Saroha di Padomu dohot acara perpisahan pentu pendeta Timbul Sitanggang Nagabe Pandita di HKBP Resort Depok Timur Distrik 20 di Boskap. Ima martite virtual Zoom. Naman jabui ima keluarga G Marbun Borusia Lalahi, keluarga Situa Manahan Tobing Inata Susibako, Nyonya Verba Tobing Boru Pasaribu. Nani uluhan ni pendeta Timbul Sitanggang. Pinangido tu sude ruas sektor Saroha asa parsidohot di ulauni. Lingzum boy mata jaha di Warta Cetak. 2 di hari Selasa tanggal 12 November 2020 sada pukul 10 siang WIB di Patupa Huriata do pertanggiangan sektor Marsada di Padomu dohot acara perpisahan tu pendeta Timbul Sitanggang Nagabe Pandita di HKBP Resort Depok Timur Distrik 20 Walu de Boskap. Ima marhite virtual Zoom. Nama jabui keluarga Novem Gurning Ratna Boru Siagian. Nani uluhon ni pendeta Timbul Sitanggang. Pinangido tu sude ruas sektor Marsada asa parsidohot tu ulaoni. Lingjum boy mata jaha di Warta Cetak. Pasiaon, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Hari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason. Tu sude ruas ni Huriana Tubuh manang marbagas di tanggal 7 sahatu 10 November. Saya tuhata nama masu-masu, molotung adong ruas ni Huriata naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Paboa ma tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Pasapuluon akka tikting naso ni jahaon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni ma saat ni tikting di Huriata di bagasan Minggu sadarion taingot bema manang yakoni tu jolo ni tu hatta. Di ama lau mandap kata.
Tihamu na hormati hami, amang penita, amang inang parahlado, amang inang dihuriata, horasma dihita salutna. Partiolo, tapujima tu tuhata dibata, ala dengan asini rohana, bayi kita marpungu dison, dot di ingana masing-masing, ibadah pagi. Mohon izin, saya Nixon Sitorus dari pengurus seksi AMA, menyampaikan sambutan dalam bahasa Indonesia. Pengurus mengucapkan terima kasih kepada kita semua, terutama kaum bapak yang selama ini aktif mengikuti kegiatan di gereja dan di distrik. Meskipun pandemi, kita masih aktif ya, menyelenggarakan kegiatan sermon secara virtual tiap hari Jumat, di mana jumlah yang mengikuti 10-20 orang. Lalu di luar itu kita juga ada seminar, seperti seminar tentang sertifikat tanah, itu relevan sekali dengan topik kita, kebutuhan kita. Kita mengundang direktur dari Amang Sembiring. Lalu ada juga seminar mengenai Bapak Zaman Now di bulan Agustus dengan Bapak Jarot, dan seminar mengenai vaksin COVID-19 dengan Amang Dr. Royman Simanjuntak. Kita juga membuat pendalaman Alkitab waktu itu dengan Bapak Dr. Bambang Utoyo mengenai perjuangan perdamaian yang diikuti oleh banyak kaum bapak. Di luar itu kita juga mengadakan waktu itu virtual tour dalam rangka Paskah di bulan April kemarin. 80 orang yang mengikuti dari gereja kita maupun dari gereja tetangga. Kami berterima kasih karena banyak yang terlibat, dan bulan ini ada 3 orang wakil kita yang mengikuti lomba mandokata di kegiatan distrik. Ada Amang Sintua Paul Tempobolon, Amang Sintua Jamper Silitonga, dan Amang Calon Sintua Bomen Batubara. Mohon Amang Inang boleh kalau berkenan bisa buka YouTube, cek Kairos TV, bisa memberikan dukungan dan like kepada 3 wakil kita. Tadi sudah disampaikan kegiatan Parheon oleh Amang Sintua Mervin, ada 2. Memang temanya adalah seperti diambil dari Yohanes 15 ayat 16 ya. Bukan kamu yang memilih aku, tapi aku yang memilih kamu, supaya kamu pergi dan berbuah, lalu dan buah itu tetap. Parheon Ama memberi topik mengajak kita semua kaum bapak supaya tetap aktif melayani, semakin aktif melayani, baik itu di keluarga dan juga kepada Allah di gereja. Ada 2 kegiatan tadi sudah disampaikan. Kami berharap kaum bapak bisa ikut aktif, terutama juga dari bapak muda bisa ikut aktif. Ada seminar dan juga ada pertandingan catur di minggu depan. Yang menarik adalah minggu lalu kita sudah mulai berkumpul bersama-sama di gereja. 20-an orang kemarin latihan paduan suara. Nanti hasilnya kita bisa lihat di ibadah jam 10. Kita akan menyanyikan 2 lagu di ibadah jam 10 nanti. Tak lupa kami juga mengucapkan selamat buat keluarga yang akan terdidik hari ini. Ada 4 keluarga dan juga anggota Punggungan Ama ya, yang juga cucunya juga ikut hadir dan terdidik. Amang Sintua Monang Sitorus, Amang Sintua Simanjuntak, Amang Nuti Manurung, Amang Ambarita dan Silalai. Mudah-mudahan ini bisa menjadi suatu tonggak baru ya buat sejarah di keluarga kita, semakin bertumbuh dan semakin mencintai Tuhan dan semakin dewasa dalam iman. Terakhir kami mau menyampaikan bahwa tahun depan awal kita ada pergantian pengurus. Kita berharap pengurus yang baru bisa meneruskan kegiatan programnya sehingga banyak yang aktif, banyak yang ikut terlibat di acara Bapak di HKBP Kebayoran Baru. Demikian dari kami, terima kasih. Horas. Tabegema kor virtual sian HKBP Resort Kebayoran.
Marede mahita se buku de nomor 560 sia ayat sada do udukna laus tapapungu mapiliata. Oi kita matang. Ode bata tulungan dorohatu molohu bereng natino pami saluhut bitang hilap dohot rongur maka tinggal kon hasangapon mi. Damai di debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Kuriananya sian ni Tuhan Yesus Kristus. Lasma rohatna, asi rohani Tuhatna lani asini rohana dong. Nara baik kita bolas marpungu di tonga-tonga di bagas garijaon. Nang ditongan ni bagas tabi patu paun parsop baun par minggota dua dopan ni debata di mingguta sadarion imam minggu napa 20 tuluhon dung trinitatis laos dison bonutan non akayanakon dua dopan ni debata marhite-hite padidion nabadie tapasonang marohadot pikirata jakon hamuma barita nauli nadienet sian pesalmen 146
ayat na parjolo sahatu ayat na pasapuluhon hujaha ma di tonga-tongata sonon maridok disi tangi hokamu ma hatani tuhata. Haleluya alitondiku puji ma Jehova. Pujiku ma Jehova saliling au mangulu say endehonoku do debataku saliling adong do beau. Unang marhaposan hamutu akka pangarajai. Tu anak ni jolma naso upeo pandupahio di bagasan ibana. Ia ruar sugut todinai mulak maibana tu tanona diari nasa sajai pesan masude akka sakap-sakapna. Martua ma manang ise na mambuan debatan si na mambahen debatan si Jakob pangurupina. Marpakirimon ibana di Jahoba debatana. Sitopa langit do tanoon dohot laut rodi isina sudena. Si ingot hasitongan rodi saliling-liling na. Si patikos uhum tu akanani rupa. Si leon si panganon tu akana male. Jahoba makarhari akana tarate. Jahoba patonggor mata ni akana mapitung. Jahoba pahehe akana tuki. Jahoba makahulongi aka partigor. Jahoba mangaramuti halak naburo. Ibana margugoyon akana sopot somarama somarina dor akana babalu. Jala dipalipe anggodalan ni aka parjahat. Jahoba do raja rodi saliling lilingna debatami ali Sion mar sudut-sudut do ali haleluya. Imanggo sahatna kuriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus molo idauta trupukon digolongkan maun trupukon manang masmuron songon masmur tehilim imam masmur puji-pujian dibuka dohot hata haleluya ditutup dohot hata haleluya na bernuansa kebatinan gembira. Alaboha molo idaut tanakin godang aka namasa naung dibulus ibana. Ima patikos uhum tuakana niropa. Leon si panganan tuakana male. Jahoba makarhari akana tarangte. Matonggor mata akana mapitung. Mangaramoti halak naburo dot lan nasing. Sude masai sian tonga-tonga ni hajol moni mulai sian narobi. Masa do haleon. Jala di bagasan haleon do bangsoi tiki di parhatu bareng. Dan tarabayan nasida mangan dot sitong. Bandingkan ketika bangsa kita dalam penjajahan. Dadong nabui mangan dot sitong. Dak ada itu. Sonari do anggua kayanakon manang pahopu hita. Kalau lo mangan asal lo mangan tagaji tadi ding jolo tadi mar kejar-kejar kita. Ayo makan pung. Nah kita kan nanti kalau mau makan kita pergi ke KFC ya. Bah nggak mangan dungi janjina buan mesti mangan. Aso mok. Aso pistar. Itu kan. Ala yang gua kana jolo kana tua-tua na jolo. Bah persaingan do lo mangan. Dada holan lo minum susu tes manis pe maul do ai gula ita bunyi ninung niba dura. Ita bunyi tu salen mau larung do tamu baru bui biar minum tes manis manang nadia kan gitu. Imana masa dang na hulit nanian. Nama kolting do tumagot do na holting unang natos. Molo ngatos dang adong be. Alai molo holting saya dong do pe pati kritik kiron pati otikon. Itu na masa. Dalam masa do nang najolo terjadi ketidakadilan. Maka tangalaho tu aka naburo, aka nasora sopot somarama somarina, aka napogus dot lanasing sude masai. Nang sahat dipartikian di Tuhan Yesus idauta do hata ni Tuhan Yesus tu aka farise dina rosa dahalak purupuan pardosa dibuan minyak na anggur
jala di bagasan hauduhonna, jala bahkan mahkotanya ima panarupnai diusehon minyak naawanguri, minyak zaitun yang pada konteks itu adalah minyak yang termahal. Anggo sonari dang binoto manang minyak ahado na termahal ala seiba marpartum kan itu. Nah, pada konteks itu minyak zaitun paling mahal. Di buri ibana patni Yesus dohot ilu-ilunan namandok lambang kerendahan hati, kerendahan diri, lambang untuk minta pengampunan. Dungi dibahen panarupnai, obuknai, mahkotanya, artinya totalitas hadirionna uduk manopoti dosana. Dungi dibahen mah na angur lau mebas. Alai mangida nama saya aka dongan na aka nama saya kalkulator dari papecet-pecet. Bah, samili ini segini. Au cugari nigadi son nilean tu akan amale, nilean tu akan apugus ngabui tarhilala. Rohana dui. Itu kan alai ala duduk tu hatai. Ibana mabahen nasitong doi. Pengampunan mangido pengampunan. Jala ikon tarbigidu warnaon sahat rodi asa ujung nia sianganon. Ala boha rasi rasa adong do pehasianganon anggo di tonga-tonga muna saya dong do na pugus. Saya dong do na male. Saya dong do na ikon urupan. Dalam konteks kita sekarang juga adong do na pugus. Godang do na male. Godang do na ikon urupan. Bahkan godang do na gabe mabain hagalion ni jolma gabe parutunganna. Bahkan godang do alak nama bain kelemahannya alak. Duka al ni halak gabe dalan lau membuat hamo raunna. Lihat bagaimana bansos-bansos kita itu diambil untuk menjadi sesuatu yang tidak baik bagi umum. Kenapa? Ala gabe tuh sekelompok. Bahkan sudah sekarang lagi muncul lagi ada dugaan-dugaan mempergunakan kesempatan dan kesempitan. Halak ngama biar diodam oleh bodil corona. Ale halak sebagian halak marlas niroha mamerengon sebagai kesempatan untuk memperkaya diri. Atong di dia jolmonna. Odorana jolo na saya mamicik-micik kalkulatori ketika zaman ni Yesus. Seolah-olah penuh kasih sayang, seolah-olah orang yang prihatin, seolah-olah orang yang penuh kasih. Ternyata dia memanfaatkan hadang olon ni halak. Ini yang harus kita hindari. Alani buasa turpukon haleluya nina karena Daud lolos dari keadaan seperti itu. Buasa ibana boy lolos ala perpesalmeni jut jala say jamot mangaraduti pardalanan ninggoluna bahkan pardalanan di partodionna saya dipelihara ibana hubungannya dohot debata ganu pari ganu tiki diingut ibana sudena masaon sudena dong diawon daholan debatado na patu pahoni alani dido ibana haleluya dipuji ma Tuhani saliling adongau ikon pujiokku Tuhani lapatanna selama hayat masih di kandung badan lapatanna ibana toktong marningot parsauran na rusu tutu hatai asa marhiti siani terhindar ibana sian aka pangalaho naso gabiak idwasa dido ibana tu magodomar pangucadean tu debata mulut apa mana turpukon macet takas do dido ibana pujion kuma Jehovah saliling naau saliling au mangulu sa idiono kudo debataku saliling adong do piau unang marhaposan hamu tu aka pangarajai tu anak ni jolma nasopel panupahi di bagasan ya akadongan hidup kita ngulut tahun
pasti memiliki persoalannya masing-masing. Pasti memiliki gelombangnya masing-masing. Pasti memiliki keinginan dan cita-cita masing-masing. Keinginan ini terkadang itu bisa menjadi salib yang sangat berat. Nalau usungot ta'ala jut-jut di luar dari sepatutna keinginata. Itu asa muluadong halak na menghadapi aka persoalan saya parjolo dang jolo martangiang ibana alai terlancar do pikiranna. Anggo masalah songonon adong do sipolan nalau mangurupi. Anggo lau taringo tuson nyon ma adu juwon. Babatuana di sanan ma, amangudana di sanan ma, tulang na di sanan ma. Molo mangadupi aka parampo aka na mga sahun gogo, tulang na di somma ay adong do pistol na ya, adong do pangkat na dan lain sebagainya. Tetapi ketika orang beriman menghadapi persoalannya, dia pertama berdoa. Dungi mar dipakai bana ma pikiranna. Nalapatanna ima unang molo didok terbukon unang mar pangucad dia kotu pikiranmu sendiri ale unang salah hita dakya didok terpukta dakya didok hata ni dibata unang pakai pikiranmu. Tetap harus pergunakan pikiranmu, tetap harus pakai akal budimu. Untuk apa? Asa akal budimu, pikiranmu pakai mulau pasang apot di bata. Dungi marpangucadeon tu di bata maho, unang marpangucadeon tu jolma, ala sementara doside na adong di portibion. Sian sisi bototama sarupa doa pehita diadupan di bata. Dung tiki halehetanna pesan masude selesai do hita sian hasiang anon juwon nado hita muse atong ahado pertolongan sejati adalah Tuhan alani akadungan ruas ni hurianan yasian ni Tuhan Yesus Kristus sahalina riunang marpangucadean tu sisia-sia ni portibion unang marpangucadean tu aka hapistaran ni portibion alai molo tungadong na masa di tunga-tunga ni ngolum menyerah mau parjolo tu debata asa ibana ropa tu pahon pertolongan. Apakah dia yang langsung akan menolong marhite-hite nama duguo manang na uruon na musian non nasing mandunganiho melampaui aka gelombang nama saya yang pasti Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan tidak pernah membiarkan kita sendiri. Dia ada, dia peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah kita ditinggalkan. Itu kan? Di boto hamudo ede ini akan aporsiai. Di boto hamudo, coba mari kita nyanyikan sedikit. Allah 1 2 ya. Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi, tak akan pernah dibiarkannya. Ku bergumul sendiri sebab Allah mengerti. Itu yang benar. Jangan pernah takut. Allah molon nungamar pangucad dia kotu debata. Tuguon nama ho, donganan nama ho, di bagasa nima gabi jumpa hita tema ni turpuk tahun na mandok mangaradoti nasa natinopa. Hanya orang yang mau menyerah ke dalam tangan Tuhan, dia yang mau mangaradoti, mengasihi segala sesuatu yang ada di dunia ini. Ketika engkau tidak mau menyerah ke dalam tangan Tuhan, engkau akan memaksakan kehendakmu. Ketika engkau tidak mau menyerah ke dalam pertolongan tangan Tuhan, maka engkau akan menjadi manusia yang sangat-sangat egois. Engkau akan mengatakan bahwa sayalah yang paling baik. Saya adalah penguasa. Saya adalah
setengah dewa atau mungkin juga setengah hantu. Alani akadongan dangadong nama manotong di Portibion. Asa molo sodong nama notong di Portibion. Ahado nama notong ima asidot holong di rohani di bata. Molo asidot holong di rohani di bata do nata pangasahon menyerahlah ke dalam tangan Tuhan. Dari penyerahan ke dalam tangan Tuhan, kita akan peduli untuk mengasihi sesama. Itu asa didok Tuhan Yesus hati hai. Saliling adong jolma di Portibion. Manuk tong do adong nasusak. Manuk tong do adong namale. Manuk tong do adong na tertindas. Manuk tong do hala na olo menganggap dirinya hebat. Alai molo marpangocadian tu sia-sia di Portibion. Mungkin engkau bisa kaya, mungkin engkau bisa naik pangkatmu luar biasa, tapi ingat di situ engkau terjajah. Karena apa? Karena semua pikiran yang akan kau lakukan, engkau tidak akan merdeka melakukan pekerjaanmu. Karena orang yang mensponsorimu, orang yang menggerakmu akan menitipkan aturan-aturan atau pekerjaan-pekerjaan yang engkau harus lakukan. Dan engkau tidak akan bisa mengasihi sesamamu. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Terpukon diarahkan tutungata alana yang bersiap-siap mahita. Tu ujung ni tahun parhuriau. Mulai kita merenung. Mulai kita mengintrospeksi. Alat di 2 minggu 3 minggu nai ingotot tama kadongata naung jumulu siang kita. Alani mulai kita merenung. Mulai kita, ayo, mari kita mengurangi kesombongan, mengurangi keangkuhan, dan mengurangi kemunafikan. Terarahlah kepada Tuhan. Songonima Tuhamuna nama buan dana tardidi. Saudara-saudara yang membawa anak untuk dibaptis, ketahuilah setiap hari punya perjuangannya sendiri. Setiap hari punya kesusahannya sendiri. Dan setiap anak punya kebutuhan sendiri. Bahkan kamu juga sebagai orang tua punya cita-cita yang sendiri. Awas, hati-hati. Ingat dan introspeksi dirimu. Cita-cita dan keinginanmu sejauh apa dibanding dengan dirimu. Keinginanmu sebanyak apa dibanding dengan kemampuanmu. Jangan sampai jatuh dalam pencobaan. Jangan sampai jatuh dalam pendidikan yang tidak baik. Yang jelas anak itu disampaikan oleh Tuhan ke dalam pelukanmu untuk engkau didik dan bina, untuk engkau kasihi agar mereka menjadi umat kudus milik Tuhan yang takut akan Tuhan dan kelak akan menjadi pewaris-pewaris kerajaan surga. Oleh sebab itu, menyerahlah ke dalam tangan Tuhan dan selalu meminta, Tuhan tolong aku, kuasai aku agar aku boleh menjadi bapak dan ibu yang baik bagi anak ini. Sehingga aku boleh mendidik dan mengarahkannya pada kerajaanmu, sehingga kelak dia boleh juga menjadi umat kudus milik Tuhan. Saksi yang hidup bagi kemuliaan Tuhan. Ke depan tantangan bukan semakin berkurang, bahkan semakin banyak. Di sana imanmu harus semakin kokoh. Saudara-saudara yang dikasih Tuhan Yesus songonima, nang kamu akadongan. Nah tongon martangi yang manang marminggu di tongani bagas munabi. Sadarion hatani di batas sahat manang tutonga-tonga muna. Martua mahamu boi bagasmu gabelanggatan pamujian patu pahon parsobaun tutu hatai. Ala nuaing disi radi nunga jongjong tu hatai. Laho mangapehon tanganna pasaton pasu-pasu tuhamu. Asal alani di bagasan unduk dot serep ni roha. Marpangu cadian mahamu tutu hatai. Loas hamu matu hatai marhite-hite todina marmudu-mudu mandonganiho madalani ngolu siganupari.
los husise hamido hamu dengan nami na tongon di bagasan parsahiton tarlumobi dengan nami amang tuela simanjuntak rapdod inang epa buru manalu dina songgot rohanami huboto hami roh tu hamuna namasa ima tabrakan asatan yang nami matua mata namar tua di bata naguk asini rohai tujuh luanaon molotung rope songgot tuhamu nang tu sudah ruas ni uriaon songgot nauli songgot nadinggan ma alani jalo hama hasesan ni dosa tumibu ma amang dot inang dot keluarga di bagasan lasini roha malum maho marhite-hite pangurupion ni tu hatta na melalui tangan-tangan dokter amang situa bicar marpaung inang situa samora simanjuntak silitonga David Sinaga amang birong tambunan inang birong tambunan boru pardede Wilfrid Huta Galung inang lambok tambunan boru sibarani inang Siti Asmin simanukalit boru sitopul sondang hutahayan boru pangaribuan ingot hamu ma dangdung ditinggal hutu hatai hamu molo tu ngacit di bagasan pangayamuna sai angguk kon itu hutu hatai marpangu cadeko tu ibana dogma Tuhan acit huilalan waeng alai ditangion ibana do tagan so diangguk kokonunga ditangion ibana radi do ibana mandungan ho asa unang mandili ho asa unang bongot ho tu bagasan pangujunan inang Purnama siahan simanjuntak inang Frida panggabian boru sitompul inang Nainggolan boru simbolon inang Simorangkir boru lumban tobing Desi Sihombing lumban raja Jansen Huta Barat Giovanni Siombing Marlinang tobing boru Tagalong Epa Panjaitan boru Patpahan Gustav Tobing nang di keluarga amang sagumani nat saya toktong di bagasan panugun-ugun itu hatta mahamu asa unang di bagasan hatta hutok kamu sudehamu akan aku haulongi hami molotung hurang hahi pasomuna sayunang sahat tu parto diemuna margogu madaging nang todimu lau mangadopi unang bongot hamu tu pangujunan atong tu hatai mana mandungani hamu nang sudehamu ruas ni huria molo ditongani bagasmu hamu nuaing patu pahon parsobaon tutu hatai manang di dia hamu na terhubung dot hami marhite-hite live streaming on botoma di asii Tuhanido hamu Yesus mengasihimu amin. Mulia tema Tuhan ya sinuroham nama nungani namar mahani hami nungas sahat di hami barita nauli nasian koi asa bunang marpangu cadia kami di sia-sia ni portibion asa hohu pangasau kami ala molo marpangu cadia kami tu si sia-sia ni hasianganon na pesan dom se isudi ale Tuhan na boy sal pudo isudi ala ni ikut tuhodo hami marpangu cadian o Jesus Tuhan nami asima roham jakon mahami aka natino busmon unang mandeli hami unang gabi mabiar hami molotung rope akan amasa di tengah-tengah ninggulu nami las niroha manang arsak pe dang tuki mambai kami bongot tu panguncunan ala ho dongan nami ali Tuhan sadarion ubua kami donang ianakon si palumiomu napi nalumiomu tu aktu hami marhite-hite dongan nami di son bono nami mayale Tuhan tu adopamu tu harajaunmu marhite-hite pandidion nabadiai zakon mana sida suraton sahapon ma guarna tu pustaha hanguluani asa parsinean na sida di harazonmi gabe bangso nabadia bangso ni debata ajari tugu-tugu nang naturasna asa di bagasan bisuk gogo na siako tarbain nasida marmudu-mudu ia nakon napi nasahatni marsangap mahuli amang asi maroham dihami sesadu sanami nagudami di bagasan Jesus marsomba hami tuamai sai saut lomo diroham amin.
Marindi maita laos tapasahat ma piliata. Saat maita noeng tu ulon padidion nabadia marindema kita dengan nama bondak dana terdiri jongjong mamu dingananmu. Martang yang mahita alia manamina di banua gijang narodo ham itu jolo membuan danak si didionon. Saya si maroham jalo mana si dagabe anak komo pasu jala pargogoi mana si damangi aki anguluan sogot marhite hite Tuhan Yesus Kristus
Amen. Tangyo kamuma haton tuson hamu akadongan nama bonda dana terdidi. Tangyo kamuma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portibion ninna do mando akasisianna. Poda yang masalut bangso diri hamu manasida tu bagasan guarni debata amadon anak doton di parbadia. Ajar yang manasida mangaraduti saluhut nahutonahon itu hamu. Jalingot mah. Saya dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa roh ajalnya sianganon. Manangisena porsia dot ni di dapotan hanguluan. Alaena so porsia kona uhum sugut. Tangyok kamu madot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong maka na membondak danak tu Tuhan Yesus asa dijama ale dipicang makasih sianai ima na mambuani. Jadi dung diida Tuhan Yesus isogoma rohana di dokma. Loasamu maka dak danaki rotuau unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harazon di debata. Na tutudo na udok Tuhamu. Manangisi peanggo sosongon dak dana ibana majalo harazon di debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi diaol maka dak danaki dia pehon matangan natu nasida. Mamasu nasida. Atong hati dakko kamu majolo hapor seo tairap mahamu mandok. Au porsea di bata Jehova ido ama maguguna sa dusan na tumapalangit dohotan. Au porsea Yesus Kristus anak di bata Jehova nasasadai ima na di si Maria nagabagabian siento di perbadia andorang salubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di pahuman silatus na mate tapajal do ibana yaw pinarsilang na tua tu banotoro dong ditanong. Mulak mangulu dari patuluhan. Manak pusurgo lahurul siya mo di bata Jehova amanay pagogo naso hadisani. Disido ibana pa imamulak sogot tutanon. Lau mangumi halak mangulu dohot namate. Hau porsea iton di porbadia jala dosada huria nabadia. Huria hatopani ala Kristen aka nabadia. Dohot ya sesendosa dohot ya tay mandok. Mulak mangulu do sogot daging halak nang mate. Rodi hangu nasora sudah. Amen. alusi hamuma nahu sukutonon tuhamu. Parjolo. Dipangido hamu nuaing di dia nakadat danakon tu bagasan nina hina porsian muna. Ipangido hami. Nauludo hamu mamudaya nakon munaon. Asa diboto jala di huton nasida hatani di bata. Naolo dohami. Nauludo hamu marsuru nasida tu gareja do tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Naolo dohami. Atong tapasahat mana sida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Dulmamu Roma 17 satu keluarga. Mana suratnya? Dia kena. Iya, oke ya, oke, gitu aja dah. Pegang kepalanya. Ezekiel Evander. Ale Ezekiel Evander hasudungan matodang. Udi di maho tu bagasan guarni bata ama. Dot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan guarni ton di parbadiai. Amin. Ya lepas saja lepas. Iya. Oke. Sini tuh. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habo bongot montu bagasan harazon di bata. Rodi saliling di lilingna. Amin.
dari bawah kepala. Ya. Khairan Natania. Ale Khairan Natania Ambarita. Hudidi maho tu bagasan guarni bata ama. Dot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan guarni tondi parbadiai. Amin. Lepas. Nah, pegang ini. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habu bongot mon tu bagasan harazon di bata. Rodi saliling nililingna. Amin. Ya. Ale David Harun Argado Sirait Hudidi maho tu bagasan guarni di bata ama. Dot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan guarni tondi parbadiai. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habu bongot mon tu bagasan harajon di bata. Rodi saliling nililingna. Amin. Tevi Eliana Sopi. Ali Tevi Eliana Sopi butar-butar. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dot tu bagasan guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan guarni ton di parbadiai. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habu bongot mon tu bagasan harajon di bata. Rodi saliling nililingna. Amin. Mari ni mahita. Kamu nama muda dan nak terdidi jong-jong mamu. Mari mahita curi jong-jong. Martang yang maita, ale Tuhan di bata manami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat hami akadak danakon tuho. Jala dijakon hodo nasi dagabi anakonmu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ala Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian dihanguluan nasa liling di lilingna. Asima roham dot dinatoras ni dak danahon. Sai pargugu jala jari manasida manugu-nugu dak danakot tuho. Asa rab nasida taruli di aka artani harazonmu. Amin. Tapasahat ma pilihan na tapabungon tuadupan ni di bata martan yang mahita. Ali di bata manami na di banu gicang hodo haruron ni salut silen leon na dinggan dot nasau libasa na maulitus. Upasat hami masyan na nilihan mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalom mai gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti. Asahu parasya kami pilihanon patimul honarajonmu di tonga-tonga di huriam dot di porti bion. Buhai marohanami marhite-hite todim.
Asalam hutada hami godang ni silen mi di hami. Asalam girgir hami mandok mulyate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manamina di Banua Gicang, saya pinarbadi amaguarmu. Saya romah razonmu, saya saut malu roham di Banu Tangon, songon di Banua Gicang. Leon matuami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusanami songon panesanami di dosa didongan namar dosa tuami. Unang hami togion tu pangunjunan. Palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama buhina Tuho jala asima rohana midawo. Didopakon Tuhan di Batama buhina Tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todi munabi. Orang tua yang membawa anak baptis ke depan, kita menghadap ke depan bersama dengan pelayan. Ayo mari sama anak-anak. Ini naik aja satu. Nah ya, ya menghadap ke depan. Ya, mulai dari sini. Jaga jarak ya. Oke. Jaga jarak. Ya, oke. Ya, sudah? Ya, posisinya seperti ini. Ya. Puriana niasian ni Tuhan Yesus Kristus. Nadong di tonga-tonga di gerejaon. Songoni manang hamu na di tonga di bagas. Manang di dia pe hamu. Nabui terhubung dotan. Kami jajaran pelayan HKBP Kebayoran Baru. Partohonan dohot pelayan so partohonan. Rap dohot keluarga namambuan danak tardidi nuain. Pasahaton tabe dot horas-horas Tuhan menasude. Jala mangilu tong kami tok tong matangnya kok kamu keluargaon asa margogo nasida lau marmudu-mudu danak napi nasahat ni di bata tu nasida. Atong jalo hamuma tabe dot horas-horas nami tuhita sude horas madita sudena. Selamat hari Minggu. Kita
Di